Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Къе чи тавханадиз мугьман хьанва чи рикӀ алай прозаик Нажмудин Шихнабиев. Чаз малум тирвал, ада гьеле жегьил вадера, студент тир вахтарилай башламишнавай тир шиирар кхьиз. Ну, вахтар дегиш хьана, ада вичин яратмишунар гьикаяралди, повестралди кьиле тухуз хьана. Эхиримжи вахтунда Нажмудин муаллим элкъуьн хъувунва вичин жегьил вахтарихъ ва адан шиирар эхиримжи вахтара чаз аквазва социальный сетра, чи Лезги газетда. Ва къе Нажмудин муаллим атунин себебни ам я, Махачкъалада Дагъустан тӀвар алай издательский кӀвали акъуднава цӀийи ктаб Халкьдин руьгьдин гевгьерар лагьана. Ина Нажмудин муаллимди кӀватӀна чи халкьдин сивин яратмишунар, лугьунар, манияр, и сагъадур сагъаяр, и ихьтин мелера, межлисра лугьудай манияр. Ибур, гьелбетда, заз чиз и къведал авай туш, вахтар къвезва, чи цӀийи девирар алукӀзава, и бубайрин лугьунар рикӀелай физва. Ибур чи халкьдин руьгьдин бинеяр я. Нажмудин муаллим, куьн и кардал гьи чӀавалай эгечӀна и шиирар кӀватӀиз ва и ктаб арадиз атуникай чаз куьне ихтилат авун кӀанзава. Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Эхь, гьелбетда, жуван рикӀ сифтени-сифте поэзиядал хьана, шииратдал хьана, ахпа прозадал хьана. Гьар гьикӀ ятӀани, за Кьасумхуьруьн редакцияда кӀвалахайди я. Гьа вадеда хуьрерай кхьизвайбур авай тир, халкь маниярни ракъурзавай абуру. Килигайла зун халкь манияр тушиз хьана, абур яз хьана СтӀал Саядан манияр. Гьабур заз къена амазма са кьве листинал алайбур. 1972 лагьай йисуз зун Сипикрин юкьван школадин муаллим хьана. Ахпа ина муаллим хьайидалай кьулухъди за гьа вадедин повестар, абурни гьар кхьизвай, рассказар акъвазмаз кхьизвай. Сифтени-сифте Сипикра башламишайди за кхьиз Куьредин билбил сад лагьай ктабни. Кар ана авач, кар ахпадра зун аялрихъ галаз кӀвалахзавай муаллим я. Четвёртый классда абур десятый классдал кьван гъида за кьве класс. И аялриз лугьуда, арабир гила гьабуруз вечерар тухузва, манияр язва. Гьабуруз манияр жагъизвачир. Зун за куь кӀвале авай диде-бубаяр, яш хьанвайбур, абуруз хъсан манияр чизвайди. Гьардаз гана, ваз вад куплет, ваз кьуд куплет, куьн гьикӀ кӀелзавайбур ятӀани, куьне абурувай кхьиз гъваш кван. Гьакъикъатдани ибур Саледилайни ава, Сипикайни авай тир. Ибуру гъана заз тетрадра авайбур гъана. Ну, 15, 10, 20, гьакӀ гьа жуьре. 20 кьван хьайи туш лагьайтӀа, 15, вини кьил 15 куплетар гъана ибуру. Гзафбур ахпадра тикрар жезва, гьа сабур тир, гьа сабур кхьенвайди переписать хъийизни хьана абуру. Гьар гьикӀ ятӀани зи рикӀел акъатда ибур кӀватӀун. Гележегда заз белки са ктаб акъудда, са ам герек жеда ибур гьикӀ ятӀани. Са ни хьайитӀани абур кӀватӀна кӀанда кьван. Чаз атӀа великого девирдин литературадин альманах ава. Ахпа гьана са тӀимил кьван шиирар, атӀа акъудна, шиирар ва халкьдин манияр акъуднавай тир са кьве страницада. Гьабур антологиядани авай тир, лезгийрин антология аваз. Гьанани са тӀимил кьван шиирар авай тир са кьве страницада. ТахьайтӀа заз чидай гьалда халкьдин манияр кӀватӀай хьтин мад кас авач. Ну, заз ктабрай акуна Забит Ризванова ва Байрам Салимова 20 агъзур цӀар кӀватӀнава халкьдин манийрин лагьана. Ну, акур чка авач абур ктаб акъудна. Белки аваз жеди, Азербайжан пата авайди, заз чидач гьикӀ ятӀани, ну, чи Дагъустанда, чи лезги халкьдихъ абур и патавай агакьнавай затӀни авач. А икӀ за 76 лагьай йисуз ахпа Шатурин школадиз хъфена. Ана вацӀуд хуьряй кӀелзавайбур авай аялар, муаллимарни гьарна, гьарна авай. Гьабурукайни за яваш-яваш кӀвалах авуна, за куьнени муаллимриз, аялриз заданиярни це, музыкадин муаллим, лезги чӀалан муаллимар, урус чӀалан муаллимар. Ахпа икӀ лагьайла са бязи муаллимриз абур мекебни хьана, чавай жедач лагьана. АватӀа лагьана куьне вирида, квез чидайбур кхьиз гуьцезва. Чна кӀватӀда абур, маса арада белки са ктаб акъудин. Гьа икӀ гила чи гуьне патан хуьрер, Асфальтхуьр, Пипер хуьр, Хтунар, Зугьрабар, Бутахуьр, Спикар, Чантархуьр, авайди Чантархуьрни амай тир. Ибуру яваш-явашди кӀватӀна. Тетраддин чарарал, гьакӀ чарарал кхьизвай, ручкадал, карандашдал кхьизвайбурни ава. Шумуд бенд кӀватӀна? 1000-дилай виниз хьана, ма гзаф. Эхиркини и ктаб акъуднал атана, исятда чи гъиле гьатнавай ктаб, на лагьайвал, Махачкъаладай акъуднавайди я. Хъсан рангарин иллюстрацияр галаз, шикилар галаз ихьтинбур галаз акъуднава. Са кӀвалах ина завай кьилиз акъудиз хьанач, вучиз лагьайтӀа 1000 мани гьабур гъилелай ийиз, чпин мана-метлеб килигна пай гъиз, яшайишдинбур, муьгьуьббатдинбур, гьабур маса жанрриз пай гъиз хьанач дуьз лагьайтӀа. ГьакӀ хьайила инани абур акахьнава вири. Къачун чна гила, лезгияр гьамишанди патал физвайбур тир. Бакудиз, Грозныйдиз, Астрахандиз. Гьанриз зегьметар чӀугваз хквезвай, пул къазанмишзавай чпиз. Ну гьабуруз гзаф дарвилер акунвайди ибур, гьакӀ физ пул къачуз хквезвачир гила, туьмериз физвайди хьиз. ГьакӀ хьайила гьабуруз талукьарнавай и хуьре авай дишегьли, заз чир гьалтӀа, за икӀ лугьузвайди гьамиша, школадани лугьудай тир. И шиир, манияр халкьдик туькӀуьрнавай чӀехи пай дишегьлияр я. 90% заз чир гьалтӀа язва дишегьлийри туькӀуьрнавайбур я. Мана-метлебдайни аквазва. Бакуда ачар-чаяр муькуьд лугьуз кхьизва. Бес ибур хуьряй дишегьли кхьизвайди. Ктабда кӀватӀнавай шииррин са вил яхъ чаз аквазва инал, куьне лагьайвал, и география аквазва, Баку, девирар аквазва, гьар девирар аквазва. Ина пачагь девирдин цӀарарни авазва. ИкӀ за эгер кӀелайтӀа, ихьтин, амма Николаян хашунилай советрин гъед хъсан я. Вун куь кӀвале сад жедалди, чун чи кӀвале кьвед хъсан я. Ина ихьтин девирарни аквазва, ахпа гьа вадедин инсанар, гьа финар, хтунар, алакъаяр, ахпа инал куьне лагьайвал, гьа чи халкьдин тарихни аквазва. Нажмудин муаллим, и Бакуда чи гзаф халкьар физвай тир са вахтара, революция жедалди, революция хьайилани, ахпа гвенани, советрин девирни гзаф фейиди я, исятда чибур туьменриз гьикӀ физватӀа, кӀелин ман чна са шумуд ихьтин Бакудин физвай девирар рикӀел хкин. Баку лугьур чӀулав дере, йифена хвар ширин бере, сириставди ван хьайила, гуьлле кьур хьиз жеда пеле. Чаз Бакудиз физ кӀанзава, пассажирдин машинда аваз, фейитӀани яр аквадач, хузаиндин къуллугъдал алаз. Хузаиндин къуллугъ лугьузва, им, ина аквазва хузаинрин девирар я, революциядилай вилик чи инсанар физвай тир. Къизилгуьлдин пуд цуьк авай, мергер авай суддин гьаят, чи стхаяр Бакуда ава, я сад Аллагь, вал аманат. Бакуд кьулал чинардин тар, адан кьулухъ гьил гала яр, заз на гъайи затӀни кӀандач, вун акунихъ вил гала яр. Гьелбетда, абурувай чпиз кӀан хьайивал хквез жезвай чуьра, кьил-кьилди ксарин буругъар тир, хозяинар чпи иесаяр авай. Баку патар кузвалда, буругъчидин зегьметдалди, яраб гада хкведач чан кагъаздавай минетдалди. Зи перемдин хел акъатна, заз хъийидай мажал авач, ви жибинда пул авачтӀа, ви Бакуда ажал авач. Ахцегь вацӀун ван къачуна, базардалай шекидин хун, на Бакуда кӀвал къачуна, заз акурвал амач яр вун. Адак галаз сад хьиз Къуба падни гила. Гьар чкадал кран ала, чӀур хьанва Къуба патар, эрчӀи гъиле чуьнгуьр аваз, Къуба бег хьиз къекъведай яр. Ихьтин са шиир, са кьуд цӀар аквазва ина. Чун бубадин яд авачир, Мегьтид хуьрел гайиди я, тихъ гуьнедай яд гъидай кьван, зи ширин чан кайиди я. Ина чаз аквазва, чи лезгийрихъ Мегьтид хуьр лугьудай чкани хьайиди. Квез чидани ам? Валлагь, хъсанди чидач, гьа, атӀа чини и Мугьаррамдхуьруьн райондин гьа сергьятра гьанра хьун герек я гьам, Мегьтид хуьр лугьудайди. Заз чирайла гьакӀ я. Адакай хьтин делилар за хабар кьунани, гьабурун чидай чӀехи яш хьайибуруни гьакӀ лагьай тир. Гзафни гзаф авазва чи халкьдин рикӀ алай муьгьуьббатдин шиирар я. Гьабурукай гзаф ава ахпа Эсли Керемакай. И чи манияр лугьузвайбуру исятдани лугьузва. ЯтӀани и за кӀватӀай, аялар галаз кӀватӀна за, муаллимар, масабуру куьмек гайибур чебни сара. Эсли Керем гзаф ава. Ина килигайла страницайриз, гьич тахьайтӀа са 20 страницада ава. Инал за лагьайвал, Керемни Эсли чи муьгьуьббатдин манийрик гзаф ишлемишзавай тӀварар я. Мани лугьуз вун Керем туш, Керем тахьай Эсли я зун, вун авачир дараматда валлагь гада дели я зун. Эслин Керем кьвед са багъда чай хъваз акур вуч ахвар я, чун чав икьван кӀан хьайила, эллеринбур вуч гафар я. Им гатфарин яргъи къар я, мулди цуьквер нез къекъведай, им Кереман дели къар я, Эсли квахьна шез къекъведай. Са кӀвалахдал зун гзаф ахьтин аламат лагьайла, ахьтин интересный кӀвалах я ман. Чи халкьди туькӀуьрнавай манияр, абурун гуьрчегвал масад я. Вири вад-кьуд цӀар я. И кьуд цӀарцӀе ава кьве образ. Сифте гьа адет яз гила ман, же кьуд цӀарцӀени мумкин са адакай кхьи, са муьгьуьббат, са касдикай. Мумкин чара-чараз хьун. Яни кьве цӀарцӀе муьгьуьббатдихъ галаз алакъа авачир маса цӀарар жеда. Амма куь кьве цӀарцӀе как раз гьа чпин рикӀе гьакъикъатда вуч аватӀа, гьа гьам лугьузва. Ихьтин са къачун я. Куьлуьз-куьлуьз чуьк къвазва, литиникай чардах ая. Заз кьван дердер ваз аватӀа, дердерикай булах ая. Ина, значит, и манида вири гьа са касди талукьарна вичин ярдиз. Ну, дадавай чубан я, а чубандиз лагьанва. Гила масадаз килиг. Самур вацӀун къерехда авай къизилгуьлдиз муьштер жечни, икьван кӀани вун тахьайла, бези чанда дердер жечни. Булахдин кьилел Халидин йисал яд тагана кьурурзава. Вун гьамиша яргъал акъваз зи рикӀ къене цӀразава. Чи лезги патан, за гила гуьне патай кӀватӀнаватӀани абур, вири районрикай, вири хуьрер, гьабур тӀварар, виридан авач, конечно. Кьурагь райондин, Магьарамдхуьруьн райондин, Ахцегь райондин, Къуба патакай, гьабур тӀварар кьаз маниярни авазва. Идалай алава яз вариантар жеда. Яни сабур хуьр чпин хуьруьн тӀвар эцигда, а маса хуьре абур чпин хуьруьн тӀвар эциг хъийизва. Ихьтин маниярни дуьшуьш жезва. Идалай алава яз мад ихьтин тӀварари чи халкь сад-садав агудна ийизва. Ватанпересвални ква. Ахцегьар гила чи патав яргъа аватӀани икьван, Ахцегьиз физ хквезвайбур сад-кьвед хьайитӀани жезвай хьи, Бакудиз хьиз физвайбур. Ахцегь шегьер я хьи. ГьакӀ хьайила гьани тӀвар тахьун дуьз къвезвач, физ хквезвайбуру аниз чӀалар туькӀуьриз авазва. Яни и ктабда кӀватӀна кьван халкьдин манияр, исятда чи манидарриз вири чизвай туш. Са бязибуру гьа са куплет са шумудра са касди хъилай хъийизва. Нажмудин муаллим, чаз инал чна дегьнен лагьайвал куьне и ктабда кхьенва, ибур ибуру чи лезги халкьдин культурадин руьгь арадал гъизвай шейэр я. Ибур чи исятда авай, тӀвар-ван авай манидарри, маничийри язва. Гьахьтин манидаррин тӀварар кьаз жедачни, и халкьдин авазрал, халкьдин чӀаларал амал ийизвай вужар ава чаз гьахьтин? Ава, чаз телевизорда ава къвезвайди абур вири. Чи чкадин телеканалар ава кьвед, Эксклюзив, Лидер, и основной чи има КТВ-ни, Кьасумхуьруьн телевидение, райондин телевидение. Ну, чна ван къвезвайвал гила гьихьтинбур лугьун. Сифте-сифте гила чна лугьун, Махачкъалада кӀвалахзавай Роза Максумовади, за чир гьалтда Куь рикӀел ама, заз чида, за сифте гьаманиз фейивайди рикӀел ама, сад лагьай клип адан акъатай, заз чида, ани Комсомольский паркуни сниматьнавай тир. Гадаяр, тарар-панар чна жеда, ида халкьдин манияр лугьуз хьайиди авайди ятӀа. Яни гьадалай кьулухъдини ада гилани халкьдин манияр лугьузвайди. Идалай алава яз Ахцегьа авазва, Муспахова, Таира Муспахова. Таира Муспахова. Гзаф хъсан сесни вичиз лугьун ийизва, халкьдин манияр лугьузва гьада. Саки вири чи тӀвар-ван ва манидар язва, и ктабда куьне кӀватӀна гьахьтин маниярни, еке манияр, ихьтин Пекер хала, Шаселем, Суна чан, Магьи дилбер, Аглагуьзли, Сагъа дур, сагъа, Сагъа дур, сагъа зи рикӀел ама, Даркьушрин муаллимрин коллективди лап хъсандиз туькӀуьрна хьтин, тарихда амукьдай хьтин шей хьана. Перизадна манийрин са шумуд жуьре ава. Ахпа ина мад Перизада квазва, Суна, Билдир Беневша, има гилани чи маничийри язавайди я, Далалай, Назлу дилбер, ибур Ибурухъ галаз сад хьиз итимрикай анал Тарла Мамедов, гьадани гзаф манияр лагьанвайди халкьдинбур. Исятдани лугьузвайди. Ава гила жегьиларни авазва, халкьдин манияр къачузва, за лугьузвай гаф ам я, а халкьдин мани лугьудай вахтунда акадарна кӀандач ман. Гьа са куплет са шумуд сефер тикрарна кӀандач. Гьа са манида, или кьвед лагьай манидани, гьа ваз масад жезва, гьа гьанани мад гьа куплет хъжезва. Гьам хъсан кӀвалах туш. Жезва кьван, гьар са маниди вичиз кьил-кьилди хкяна са пуд мани, халкьдин манияр, пуд сад лагьайла, мад муькуь манида абур туна кӀандач. Вучиз лагьайтӀа чаз, ну, абур тахсиркар жезвач гила, вучиз лагьайтӀа виридаз хуралай чизвач, хабар кьазвач чӀехибурувай, ктабар авач, кӀелна чпиз чирвал къачудайвал. Садра чирай шей хуралай рикӀелай алатдай туш. За лагьайвал, инал гьар хуьре вичин, икӀ лугьун, хсуси манияр туш абур, гьа хуьре лугьудай манияр жеда. Испикрикай кхьенва, Испикрин хуьруьн тӀвар кьуна: вили цава вили лифер, яхъ лишандив ягъ гадаяр, Испикрин рушарикай квез кӀанибур яхъ гадаяр. Мад авазва ихьтин: Испикрин сал куьчеда туфли алаз къекъведаяр, захъ тир гъиле ягълух кьуна са ченгидиз хъуьредаяр. Испикар ихьтин макьамрал, шадвилел рикӀ алай халкьар тирди, ида и цӀарарай аквазва. Ава. Гьелбетда, за гила зи ктаб за кӀватӀна, за кьуна тарифар ийизвай туш, завай халкьдин гевгьерал тарифар ийиз мумкин жедай туш. Гьар садаз чизвайди башихъ тӀуьр ятӀа. Дугъриданни, ихьтин манияр шаиррикай туькӀуьриз жедач. ТуькӀуьриз жедач лагьайла, алахъзавай кас ама сад лагьайди, кьвед лагьайди, абуру кхьизвай шиирар, за къенин лагьайвал, кьве цӀар са хьтин, кьве цӀар муькуь жуьреда, и образ гьакӀ аватӀа, кӀелзава са бязи вахтара гьа газетриз акъатзавайбур жезва, ктабарни акъудзава. КӀелзава шиир. Гьадан мана-метлеб квекай ибарат ятӀа хъсандиз кьил гьатзавач. ГьакӀ хьайила, ам куь кӀелзавай гъавурда авачир инсанри гьабур лугьудач, им вуч я ихьтин шиир. Лугьуз чирвилелай са халкьдин мани лагьайтӀа хъсан я лагьана. ГьакӀ хьайила, гьакӀ халкьдин манияр фад чкӀизва, а манияр лугьузвай манидаррин арадани. Ну, мад ахпа лугьузва, гьа сад лагьай мани масабуру тикрарун. Эгер экъечӀна Кьасумхуьруьн майдандал экъечӀна, са кьуд-вад кас яш хьанвай кӀватӀ итимар хьуй, кӀватӀ патахъ са дишегьлияр галай чкадал. Хабар кьаз хьи, дишегьлийрикай дишегьли хабар кьурай, итимрикай итимри. Гьабуру хуралай гьич тахьайтӀа са 20-30 мани лугьуда. Ну, гьар хуьре сад-кьве кас авай тир мехъерал, маса межлисрал, мехъерал манияр ядай. Абур устӀарар тушир, устадар тушир. Чпи чпиз ашкъи аваз язавай тир. Гьабуру лугьудай манияр, гьелбетда, за гьабур вири кӀватӀиз хьанач. Гьабур гзаф хъсан манияр ава, инал мукьварал сад лугьузвай заз ихьтин манияр ава, бес абур ваз авани. Заз ван хьайиди туш абур лагьана за, ахьтин манияр авазва, халкьдихъ авай, заз абур вири чидач кьван. Я масабуруни абур за хьиз кӀватӀна, тартибдик кутуна, са ктаб акъудайтӀа, ам гзаф хийирлу кӀвалах тир, чи халкьдин девлетлу ирс квахьдачир, ам ктаб хьайи вядеда амукьда. Школайри, библиотекайри и ктабар хьайитӀа, абур гележегдани аялриз кӀелдай шейэр я. Абур чӀехи хьайила чпи аялриз кӀелда. Сагърай, Нажмудин муаллим, куьне гьелбетда куь еке алакьун лугьудан куь пай, и ктаб кӀватӀун, гьелбетда, ибур куь теснифар туш, куьне кӀватӀна чи къвезвай несилрал агакьарзава. Инал мад сефер заз чи тамашачийриз лугьуз кӀанзава, ина чи халкьдин тарих аквазва, чи халкьдин къилихар аквазва, чи халкьдин амалар аквазва. Гьабур чи вири гьа ида чи халкьдин милливал арадал гъизвай цӀарар я, гьавиляй ибур ихьтин халкьдин культурадин къадакьар лагьайтӀани жеда. Вучиз лагьайтӀа гьа и цӀарар, и гьиссер, ибур инсандиз дерт хьайила, шадвал хьайила кхьизвай цӀарар я, гьабур Самурдин кьве патани лугьузва, рикӀелла, манийрик кутазва, им зурба кӀвалах я. Квез аферин ва чухсагъул. Заз ихьтин са суал ава, гьелбетда, и ктаб кӀани ксар, суракьдай ксар гзаф жеда. И ктаб гьинай жагъур жеда, гьинай къачуз жеда, гьадан патахъай вуч лугьуз жеда квевай? Ктабар къачуни абур, месэла ихьтинди. Къе-пакамахъ зун кӀваляй экъечӀдай вахтунда заз зенг авунва Питердай, гила Питер лугьузва, Ленинграддин виликан. Ана са дишегьли ава 90 лагьай, Жанна Цыганкова лугьуда. Адан гъуьлуьн фамилия Цыганкова. Гъуьлуь урус ятӀани, гьада лезги чӀал чирна, лезгидалди кӀел-кхьинар ийизва гьадани. Гьабуруз кьведаз кӀанзава, за кьве сеферда абуруз ктабар ракъурна зи. Гила пуд лагьай сеферда и ктаб акъатна лагьай вахтунда мад лагьанва, почтунай адрес авайди заз, тавакъитӀа и ктаб агакьара акурна, шикилар акурна абуруз ана. Сайтдай акунвайди я, ракъур лагьана. Гьабурузни ктаб ракъур хъийида за. Мукьварални са ктаб, са вацра вилик ракъурайди, урус чӀалалди акъатнавай ктаб. Къимет зани кхьинва, ну, 300 манат я. КӀватӀайбурукай чи районда, маса районрайни жеда. Куь патав атана кӀанзава? Я атана кӀанда, я тахьайтӀа почтунай аваз ракъурайтӀани жеда. Махачкъалада авай ни къачуз жеда, Махачкъаладай редакцияра? Махачкъалада къачуз жеда, абур кхьин авуна исятда газетдиз, фейи газетдиз номерда авазва. Эхиримжи чинава, гьихьтин ктабар гузватӀа гьана, Лезги газетдин редакцияда. Гьана эхирдин рикӀени алазва, за гила акъуднавай ктаб я, зи ктабдин тӀварни кьуна и лезги халкьдин гевгьерар. Дагъустандин дишегьли журналдин редакциядани, ана зи руша кӀвалахзавайди я. Гьанани гузва. Гьанани къачуз шегьерда авайбуру, Дербентда авайбуру, чпи чир-хчирар авайбур, сад-садаз чидайбур лугьудайди. Ихьтин ктаб акъатнава, къачуз хьайитӀа, вот, чкаяр гьабур я. Мад сеферда квез заз мубарак ийиз кӀанзава, Нажмудин муаллим, и ктаб лап хъсандиз цӀалцӀам чарчел, яцӀу ихьтин чарчел акъуднава, хъсан шрифтдал акъуднава. Ина кьве художник дишегьлиди Адамовани Латифовади шикилрални ихьтин чи милли мелер, мехъерар ва ихьтин кӀвалин къан шикилар къалурзавай безетмишна ктаб. Заз чиз гьа идани чи милливал, лезгивал къалурзава. Нажмудин муаллим, са ихьтин суални хгуз кӀанзава заз, чаз ван хьайивал, куь бязи шиирар манийрал эцигна композиторри. Са кьуд-вад мани гьавайди за кхьейбур ава. Абур Дагъустандин радиодин комитетдиз тухвайди за. Дуьз лагьайтӀа, кьве мани рагьмет хьайи композитор чи Мегьамед лугьудай, гьада кхьинава тир нотайрал. Абур эхир кӀеле кӀанзава, заз чидач. Ну, са бязибуру кӀвалахна, а шиирар зи дегиш хьана, чпин шиирар эцигиз. Заз кӀандач. Шиир зид я, мани зид я, гьаваз зид я, вучиз ви тӀвар кхьизвайди? Чидач гьабуру акъудиз тунач, чидач кӀанатӀа. Гила лугьуз жеда хьи, Сулейд Гьажиевади Квезди дуьнья яр галачир лугьудай мани вичи гьаваз туькӀуьрайди я. Ахпа мад ахьтин абур заз хьанач. Гила эхиримжи вадейра Маина Саидовнади ада туькӀуьрна са мани, амма записни ийиз туна гьакӀан голос аваз, Амар Меликова, Ви ашкъиди зун алукӀзава лугьудай. Чухсагъул, Нажмудин муаллим, чна къенин чи суьгьбетни гьа и манидал акьалтӀарда, чна умуд ийизва ви шиирар чи манидаррив гвай, вахт кӀанда, гьабурни манийрилаз къведа ва чи халкьдин руьгь хкажунизни абуруни чпин рехъ гуда. Ша килигин чун. Ви ашкъиди зун алугнай, килигайла ви вилериз, за бахтунихъ геж галтугнай, вил ягъиз тек ви гелериз. Ви ашкъиди зун алугнай, килигайла ви вилериз, за бахтунихъ геж галтугнай, вил ягъиз тек ви гелериз. Садазни ван текъведайла, лугьуз хьанай са мани я, гила мад ван къекъведайла, яргъалай цӀай къалуз кӀанай. Садазни ван текъведайла, лугьуз хьанай са мани я, гила мад ван къекъведайла, яргъалай цӀай къалуз кӀанай, яргъалай цӀай къалуз кӀанай. Кьуьзуь хьана кӀандач рекьиз, уьмуьр кӀандач вун галачиз. Кьуьзуь хьана кӀандач рекьиз, уьмуьр кӀандач вун галачиз, уьмуьр кӀандач вун галачиз. Яра-бехи гьикӀ жедатӀа, руьгьер кьванни сад жедатӀа, гъвечӀи тавур ник жедатӀа, я чи рекьер кьатӀ жедатӀа. Яра-бехи гьикӀ жедатӀа, руьгьер кьванни сад жедатӀа, гъвечӀи тавур ник жедатӀа, я чи рекьер кьатӀ жедатӀа. Ви ашкъиди зун алугнай, килигайла ви вилериз, за бахтунихъ геж галтугнай, вил ягъиз тек ви гелериз. Ви ашкъиди зун алугнай, килигайла ви вилериз, за бахтунихъ геж галтугнай, вил ягъиз тек ви гелериз, вил ягъиз тек ви гелериз. Яра-бехи гьикӀ жедатӀа, руьгьер кьванни сад жедатӀа. Яра-бехи гьикӀ жедатӀа, руьгьер кьванни сад жедатӀа, руьгьер кьванни сад жедатӀа. Ви ашкъиди зун алугнай, за бахтунихъ геж галтугнай. Ви ашкъиди зун алугнай, за бахтунихъ геж галтугнай.